फणिवधूजनदत्तमणिव्रजज्वलितहारदुकूलविभूषितः तटगतैः प्रमदाश्रुविमिश्रितैः समगथाः स्वजनैर्दिवसावधौ। फणिवधूजनदत्तमणिव्रजज्वलितहारदुकूलविभूषितः, all together is a compound word. Phanipa is Mahapranaha, Vadhu Dha Mahapranaha, and Vibhushitaha Bha is Mahapranaha. Phanivadhujana Dattamanivraja Dukula Vibhushitaha. Tatagataihi is a compound word. Visarga changes to Upadhamaniya. Pramadashru Vimishrитaihi is a compound word. Tatagataih pramadashru vimishrитaihi, because of sandhi. Visarga changes to su there. Samagathaha, tha is Mahapranaha. Pramadashru vimishritaih samagathaha, because of sandhi. Visarga changes to su there. Swajanaihi is a compound word. Samagatha swajanaihi. Visarga changes to repha. Divasavadhau is a compound word. The last dha is Mahapranaha. Swajanair divasavadhau, because of sandhi. Tatagataih pramadashru vimishritaih samagatha swajanair divasavadhau. Phanivadhujana dattamanivraja-jwalitaharadukulavibhushitah तटगतैः प्रमदाश्रुविमिश्रितैः समगथाः स्वजनैर्दिवसावधौ। निशि पुनस्तमसा व्रजमन्दिरं व्रजितुमक्षम एव जनोत्करे स्वपति तत्र भवच्चरणाश्रये दवकृशानुररुन्ध समन्ततः। निशि पुनः visarga changes to su there. Tamasa punastamasa, because of sandhi. Vrajamandiram is a compound word. Vrajitum, vrajamandiram vrajitum, because of sandhi. Akshame, vrajitum akshame, and the a in the end is dropped because of sandhi, so it becomes akshama. Vrajitum akshama eva janotkare is a compound word. Nishipunastamasa vrajamandiram vrajitum akshama एव जनोत्करे स्वपति तत्र भवच्चरणाश्रये is a compound word. Bhamaha pranaha. Davakrishanuhu is a compound word. Visarga changes to repha. Arundha dhamaha pranaha. Davakrishanurarundha, because of sandhi. Samantatah. Swapati tatra bhavaccharanashraye davakrishanurarundha samantatah. निशि पुनस्तमसा व्रजमन्दिरं व्रजितुमक्षम एव जनोत्करे स्वपति तत्र भवच्चरणाश्रये दवकृशानुररुन्ध समन्ततः। प्रबुधितानथ पालय पालयेत्युदयदार्तरवान् पशुपालकान् अवितुमाशु पपाथ महानलं किमिह चित्रमयं खलु ते मुखम्। प्रबुधितान् धमः प्रणः अथ थास्मः प्रणः। प्रबुधितानथ पालय पालय इति पालयेति, because of sandhi. Udayadartaravan is a compound word. Palayetudayadaartaravan, because of sandhi. Pashupalakan is a compound word. प्रबुधितानथ पालय पालयेत्युदयदार्तरवान् पशुपालकान्। अवितुम् आशु अवितुमाशु पपाथ थास्मः प्रणः। महानलम् is a compound word. किं महानलं किं, because of sandhi. इह किमिह चित्रम् अयं चित्रमयं खलु खमः प्रणः। चित्रमयं खलु, because of sandhi. Anuswara changes to ङ there. ते मुखं खमः प्रणः। अवितुमाशु पपाथ महानलं किमिह चित्रमयं खलु ते मुखम्। प्रबुधितानथ पालय पालयेत्युदयदार्तरवान् पशुपालकान्। अवितुमाशुपपाथमहानलङ्किमिह चित्रमयं खलु ते मुखम्। शिखिनि वर्णत एव हि पीतता परिलसत्यधुना क्रिययाप्यसौ इति नुतः पशुपैर्मुदितैर्विभो हर हरे दुरितैः सह मेघदान्। Shikhini, khas Mahapranaha, varnatah, visarga is dropped because of sandhi, eva. So varnata eva hi पीतता परिलसति अधुना, धा महाप्रणः, परिलसत्यधुना because of sandhi, क्रियया अपि, क्रिययापि because of sandhi, असौ, क्रिययाप्यसौ। शिखिनि वर्णत एव हि पीतता परिलसत्यधुना क्रिययाप्यसौ इति नुतः, विसर्ग चेंजेस टू पद्मानीय, पशुपैः, नुतः पशुपैः because of sandhi, visarga changes to repha, मुदितैः, पशुपैर्मुदितैः because of sandhi, visarga changes to repha again, विभो, भामः प्रणः, मुदितैर्विभो, पशुपैर्मुदितैर्विभो because of sandhi, हर हरे दुरितैः, visarga changes to sudar, सह, दुरितैः सह मे गदान् इति नुतः पशुपैर्मुदितैर्विभो हर हरे दुरितैः सह मे गदान्। शिखिनि वर्णत एव हि पीतता परिलसत्यधुना क्रिययाप्यसौ इति नुतः पशुपैर्मुदितैर्विभो हर हरे दुरितैः सह मे गदान्।